Bayel bin ya yich' nopel yu'un te bin ut'il chiknaj te winike. Te ants winike, te científico Charles Darwin o Carlos Darwin, la yal te bit'il te winike ja' ta chiknaj tal ta swenta te mono, ja' sbiil jun primate, antiguo mono te bit'il chiknaj te ants winike. Aunque xkotlajan nax been te monoe, pero patil te winike tejk'aj, ja' sbiil abi Homo erectus sbiil abi. Patil te winike te lok' tal ta monoe, och spas te equipo bit'il x-a'tej te ya'tejib, ja' yu'un och sbiil ta Homo habilis sbiil abi. Ta patil bael la snop pensar. Te winike te talem ta monoe la snop pensar. Ay snopojibal yu'un, ja' yu'un och sbiil ta Homo sapiens. Aunque k'ax najt ta nopel, ja' sbiil me ine teoría de la evolución sbiil. Pero te yane ja' te bit'il te Dios la spas te ants winike. Ja' ya jnoptik wal me ine. Melel ma ba ja' ka'tel te ya ka'bat ta nop te cienciae. Ja' ini ja' yorail ini ya ka'bat ta nop bit'il ay te sk'op Dios te bit'il chiknaj te ants winike. Ta banti Génesis 2:7, Dios la spas te winik ta ts'ubil lum. La sjuch'ibeye. La sjuch'ibe sni' ta ik' yu'un kuxlejal, jich kuxaj. Ya bal awil, hermanos y amigos. Ya yal li' la sjuch'ibe sni', jich kuxaj. Te jni'tike ja' te ban och bael te ik' te bit'il kuxulotike. Te ma mach'a smakbat te ani'e, ya xchamat, mayuk wan ya x-och ik', únicamente ta jni'tik. Y te Kajwaltike la sjuch'ibe sni', xchi. Y la te sjuch'ibe ja' sbiil te rúa, ja' te espíritu o kuxlejal la sjuch'ibe, y jich kuxaj te ants winike. Jich jajch te primer winike, jich kuxaj. Ja' abi te ants winike, te jo'otike pasbilotik ta ts'ubil lum, sok kich'ojtik te kuxlejal, ja' to k'alal jajch talel te Adán, te sbabial winike. Ja' te winike, te Adáne la yak' snich'an, la yak' snich'an yan vuelta te jich tal te kuxlejale, jul ta Abraham, jul ta Isaac, jul ta banti Salomón, jul ta hasta ora ini. Te kuxlejal la sjuch'ibe sni' te Adán te Kajwaltike, ja'nix mismo te aliento o te rúa o te kuxlejal kich'ojtik ini, ja' to kich'ojtik ini, ja' ini. Repente ora xk'ot ta awo'tan, como ay ap'ijil ya xk'ot ta awo'tan ta ora. Ja' yu'un abi ya sk'an jna'tik te bit'il pasbil ta ts'ubil lum. Te jo'otike, te jbak'etaltike, ay 16 o 16 elementos químicos. Te skajp te jbak'etaltike, ja' la 16 te skajpe, yich'oj te carbono, yich'oj hidrógeno, yich'oj oxígeno. Bayel xan te bin skajp te jbak'etaltike. A skajp te jbak'etaltike ja'nix mismo ay ta banti lum. Pero bi yu'un chi te xkuxajotike, como x-och bal te oxígenoe. Te oxígenoe xbajt ch'ich'eltik. Ya x-a'tej te ko'tantike. Ya xbejen te ch'ich' ta banti jbak'etaltike. Y ya xwi'najotik, ya xwe'otik. Ya jwe'tik carbohidratos y vitaminas bin ya jwe'tik. Pisil te bin ya jwe'tike, ta lum ni me talem, ta ts'ubil lum ni me talem pisil te bin ya jwe'tike. Te manzana kawe'e, ts'ubil lum me ja' me manzana ine. Ya kalbat awa'iy. Te ste'el te manzanae, ay slojp o yisim ya kaltik. Te slojpe ya stsa, ya sle te bin ya xtun yu'une, ya xmoj bael, ja' sbiil savia, ya xmoj bael, ya xk'atp'uj ta manzana. Y te manzanae kawe'. Ban talem? Ta lum, ta ts'ubil lum talem. Te ma ba kalo' te manzanae, ya xch'ay koel, ya xcha' sujt bael ta ts'ubil lum yan vuelta. Te kuxulotike, te kuxlejale ja' te la ya'botik te Kajwaltike. Teme lok' bael te kuxlejale, ya xjil te jbak'etaltike, ya xk'an ta ts'ubil lum yan vuelta, pero te espíritue ya xlok' bael. Ban ya yal me ine? Ta banti Génesis 3:19, ya kiltik te Génesis 3:19. Nix ta banti libro Génesis 3, ta banti versículo 19, ya kiltik te a, teme ay a Biblia, ya xaleik me. Génesis 3:19. Ya yal te a. Ta skuenta achik' yak ataj awe'el, ja' to k'alal ya xk'atp'ujat ta lum, xchi yan vuelta ya yal. Como tey chiknaje ma talel a, ta ts'ubil lum pasbilat, ta ts'ubil lum ya sujtat, xchi te Diose. Ts'ubil lum lok'otik talel, ts'ubil lum nix ya sujtotik bal yan vuelta. Bin yu'un te jich ya jnoptike? Yu'un jich ya xk'ot ta ko'tantik a. Como ay me bayel te ants winiketik te mero ya stoy sbaik. Ya skuy ta jel ta ma xchamik a ya'iy. Jo'on jk'inal ini, jo'on jna ini, ma me xapojbon jk'inal, ma me xatsakbon ini, jo'on me ku'un. Ta jts'inax bael, ma xana' bin ora, ya xcha' sujt bael ta ts'ubil lum, y pisil te bin la skuy ta yu'une, li' me ya xcha' jil yan vueltae. Ja' yu'un te salmista, ta banti Salmo 103, ya yal te a sk'op te Kajwaltike. Ta banti Salmos 103, kiltik bael sk'op Dios, ta banti Salmos 103:14. Te salmistae ya yal te a te bin ya sk'anbe te Kajwaltike. Salmos 103:14. Como ya sna' bin ut'il ayotik, ya sna' te ja' ts'ubil lumotik, xchi te salmistae. Te Dios ya sna' te ts'ubil lumotike. Bayel te mamuxtik, chuchutik, o benta apapá, o amamá, o abankil bin xawut. Ay sujtemikix bael ta ts'ubil lum. Y ya bak ana' tey ya xbotik ek a. Te jo'one ya xboon ta ts'ubil lum yan vuelta. Teme lok' bael te kuxlejal o te la ya'bon te Kajwaltik te kuxlejale, teme lok' baele, ta junax ora jajchix ta jinel te jbak'etale. Ta jun k'ajk'al tuix. Y ta xchi'al k'ajk'al yakix ta yutil te jbak'etale, yakix ta k'a'el. Y tiene que ya xboonix ta banti ts'ubil lum yan vuelta. K'ax jun ja'bil, che' ja'bil, ts'ubilonix, ayonix ta ts'ubil lum yan vuelta. Pisil te jp'ijile, te bin la jnope, te bin la jkale, te sk'uxul ko'tane, te jkilimbaje, tey lajix abi. Jich ya yal ta banti libro Eclesiastés. Ta banti Eclesiastés 12:7. Eclesiastés, ya kiltik bal ta banti Eclesiastés, capítulo 12, versículo 7. Ya yal tey a te 12:7. O tey ya sujt xan bael ta lum k'inal te ts'ubil lum. Jich te bin ut'il ay ta najil. Sok te ch'ulelal ya sujt xan bael ta stojol Dios, te ja'nix abibil yu'un ae, xchi. Ta kaxlan k'op ya yal, hay dos planos. Plano material y plano espiritual. Ta jk'optik, parece que cheb nax te skajp te jbak'etaltike. Te ts'ubil lume, sok te espíritu ya ya'botik te Kajwaltike. Te jbak'etaltike ya xbajt stukel ta banti ts'ubil lum, ta lum k'inal xcha' sujt bael. Pero te jch'uleltike, xchi, sok te ch'ulelal ya sujt xan bael ta stojol Dios, te ja'nix abibil yu'un ae, xchi te sk'op Kajwaltik ta banti Eclesiastés ta 12, versículo 7. Ja' yu'un te Eclesiastés, te sabio Salomón, te p'ijil winik Salomón la yal: Tojol nax, tojol nax. Ya yali, xchi te jp'ijubteswanej, tojol nax ta spisil, xchi. Ja' ini, ja' te nojptesel a slajibal ini. Spisil te bin ay li' ta banti balumilale, te materia, te bin ya xu' ta tsakel, te te'etike, te k'inale, te naje, te carroe, li' nix me ya xjili, porque ta balumilal ni me lok'em a. Ja' te carroe ts'ubil lum me euk, o balumilal me lok'emek. Ban la staik te carroe, a la sjok'ik te lume, la slok'esik te a te tonetike, te mineralese, la sk'ajtanik ta tak'in, y la sk'ajtanik ta carro. Li' nix ya xcha' jil yan vueltae. Y ja'nax ya xlok' bael te ch'ulelale. Ja' yu'un te ja'ate, te jo'oneke, ya xk'ot jun tiempo ya sujton bal ta ts'ubil lum. Spisil te bin li' aye, te jnaje, te jcarroe, te cámara, te micrófono, bin li' ay ta banti awilik ini, li' ni me ya xjili. Pero te jch'ulele ya xboon sok Kajwaltik. Ya xbajt sok Kajwaltik yan vuelta te mach'a nix talel, ban nix talel ma te jch'uleltike. Sok te ch'ulelal ya sujt xan bael ta stojol Dios te ja' nix awbil yu'un ae. Ay awa'y ini. K'alal ma to x-ayinon, te jch'ulele ay ta banti Dios. Talon li' ta balumilali, li' ya xkuxan jun jts'inuki. Ya xk'ot jun tiempo, ya me xcham te jbak'etale, ya xbajt ta ts'ubil lum yan vuelta, y te jch'ulele ya xcha' sujt bael ta ban talemon, talemon ta stojol Dios. Ja' yu'un ch'una me te Kajwaltike. Ma me tanto xawak' smuk'ul awo'tan a te bin ay ta balumilale. Como spisil te bin ya xu' ta tsakele, te bin chikan ta ilele, te materia sbiile, li' ni me ya xjili. Ts'ubil lum, ta lum nix ya xjil. Ja'nax ya xbajt te jch'uleltike ta banti ay te Kajwaltike. Tojol te ya jtoy jbatike. Tojol te k'ax muk' awa'iy abae. Ya xk'ot jun tiempo, ts'ubil lum ya xjilotik, y te jch'uleltike ya xbajt ta banti ay te Kajwaltike, xba jokintik sba te k'inal te Kajwaltike. Ch'una me Kajwaltik Cristo Jesús. Yan to vuelta.